baito, abariki be chingaseti na abapari abakwani mbuya mono, mbuya mono sana ase ogocha rero mambia join iga ase Kisii National Polytechnic, korigereria mono mono ase abana aba abasae bakwebundisia ebinto bia digitali, eyio ere egento kiabo, ekemo kiabo emikakati ya ebinto bi omorai oito bwense President William Ruto apromiseti ng'a yaya goika katorete digital, digital nere eye, digital ndiakwanetwe gokwana igoro aria etari korekana digital nere eye nere chitume center ne chisenta chinde chionsi pi gusii engima. Ngoteba ng'a mbuya mono sana nkoiraneria omonene bwa ense president oito achete igoro igaa gusii agacha ko launch chibesa gotomwa ase abana baria ba nyota baria ba bachete through kende ebiwango bionsi ebi mpaka bakanyora ng'a baetire, baro barorekane baranyore chibesa echi. Gusii iga ase yaito abana elfu tatu mia nane na ishirini ba banyorete chibesa igoro elfu ishirini na mbili, elfu tatu kera oyomo akagacherwa ekegancha savings. Na bare chiwiki nke igo naende mbache baigwe echinde ishirini na mbili, na echinde isato chigachwe, egere bachake ebiasara biria bagundesetwe. Na koigwa chibesa echi mbaetwe chibesa buna chiria abanto bakoigwa para bagenda. Chibesa echi baetwe after ba barokire first of all, ekindi kiabo nkere ki eki nkiase ki batagete gokora gose ebirengererio biabo mbiri biebi. Number two, borokie ng'a yaya nabo togocha gokora iga like a plan. Number three bono borokie ng'a mbache bakore batumie chibesa echi ase ase egasi eyio tari binto binde buna oigwete igoro, omonene bwa ense mpaka nonye gavana yaito, gavana Simba Arati akobatebia ng'a moche mong'ainwe bono, moche korwa Peps, moche korwa Buda, chibesa echi chigende chigende chisire, naende obuge ng'a chibesa chiria chiane nabwate chi ang'e elfu ishirini na mbili gose elfu arubaini na inne ngai chiachiete, ekere chibesa echi chigende ebiasara. Mono mono egento eke kiabete okoba epresident oito anchete abasae naende korigia abasae baria mono batari kwenyara gose batari gocha konyara gwekonya onye eserekari teri gocha ebakonye because nabarabwo na abakenya nabarabwo na abanto batakeire kwenyorera obogima bwabo. Komenta igoro ya ayio. Gusii yaito, ebinto nebinge Omonene bw'ense na abarai baito bakwanire, bigocha gocha bikonye abanto baito. Ebinto bionsi ebi bia eserekari ekorete, tari bia eserekari, nebi abanto. Eserekari ekorete ekonya amagima ya abanto, echenchi amagima ya abanto. Omonene bw'ense nakwanete egetii giasuneka, Gusii nere ase atambe sana otabwati getii. Chinse chinde chionsi buna togotara okonyora egetii nkero, otorekane nende kwagenda, gose otorekane ne neme nekwende negari kwagenda. Gusii aya yaito, egetii ngetakeri gocha koira ng'a chinsa isano, isano goika gusii na tano. Negento kende igo eyio neche chaka, negento kende stadium yaito, ase abana baito bagwancha banchete omocheso omopira sana Shabana, aba tobate ng'a tore bobe. Etimu yaito nere eria ekobwatiwa na abanto kabisa kobua maybe koreng'ana na etimu ya Gor Mahia na AFC ase Kenya ime. Onyore bono intwe estadium yaito teri engiya gose nonya aba abasae gose nonya abanyaroka abake bare gocha benchoe batware entertainment, estadium eria yaito teri conducive. Nero ekero omonene bwe ense atete ng'a yaya tiga nero eretwe erusiwe kabisa eshowground eng'anyu egere omonene bwe ense atokonye koagacha estadium eria egere eng'ana buna chistadium chinde chi'ense yonsi gose chie chinse. Nabio ebinto bibere ndakwane, ebinto binde ebinge Aye sawa. bire para chichi chibe na amagenderero ande amange egere abana baito na abanto baito bagenderere. Erio omoerio ngoteba ng'a abanto baito to maintain omorembe, Nimeona hiyo. tomaintain na obotoereru. Engaki eye bono iga nengaki y'amagenderero, engaki eye bono iga tari engaki ya siasa. Aba mwakwana bagocha gotenena amang'ana ye chikura mbache batangase engaki eyio. Bono iga tuliza poli, torigererie mono mono tokonye abana baito abasae baito naende gusii nabo bare abange, tokonye abanto baito torete amagenderero. Amagenderero ayio agocha by combination ya county government, national government, kotegerera korora ng'a mbinto ki birakonye abanto baito. Ekero amagenderero abeire, ka engaki ya siasa egoika, na abanto baria batete gotenena nabo bagotenena because ense yaito ere democratic, onde bwensi nabo agotenena. Na abanto abanyene mbache barigere batebe ng'aki, oyo ogototebia iga, nki araretire gose nki akorire, na oyo oyogoteba gose tomoiranie mara kabere oyio momaete nere nko nkosupport, nere nki akorire. Ekero abanto babeke ekiro babeke ekiro babeke ekiro batebe aa, intwe nabo twatenenire aa. Eyio nero democracy. Abanto mbang'ainwe, ase kwoga, gose base koreta ebiombe biria ayande tokorara gose na amatanga abanto bakwoga, egere badivert amang'ana ya amagenderero nonya na abamura onyore mwa mwachakire amang'ana ya eriogi, engaki ya amagenderero. Tiga tobakonye ebinto buna bia digital, tobakonye nonye chigasi chinde chigocha torore gose ntoba tokonye abanto baito basoe ime, egere naintwe totoke Kenya yonsi, ekero naintwe na abakenya gose ntore bakenya bono, ntore abakenya? Baas, egere tofocus. Buna ense yonsi egendererete amang'ana y'amaenderero, ngaki eyende goika ntorore lakini mono mono obomo nomorembe. Mbuya mono sana. Thank you so much. Let's stay for a